Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 31 agosto killamanta. Isaías p'ankapi hatunpi 43 kay jinamanta nishawanchis Dios palabranqa huch'uyninpi uj. Chaywanpis pichus Jacobta ruwarqa Israel nacionta yacharichis Tata Diosqa nisunkichis ama manchachikuychischu imaraykuchus noqa qanpaj preciowan kacharicherqayki noqa qanta sutiykimanta wajarqayku qanqa noqapaj kanki. Tata Diosqa entonces ima niwanchis kaypiqa hermanosniy payqa rantikuwanchis. Payqa mañawanchis kay cuerponchista. Paypata entero kay vidanchis mana noqanchispatachu kay umanchis pensamientonchis ruwayninchis kay aycha cuerpo paypata. Pay paypa hina entonces kayta nin apaykachananchis tiyan. Tata Diosqa payqa no noqanchistaqa rantikuwanchis paypa hina thaskinanchispaq. Chayrayku no noqanchista nisan niwanchis noqajpata kanki. Noqaj noqajpata waway kanki nisawanchis Tata Diosqa. Chayrayku sapa uj hermano, sapa hermana mana noqanchis creekunanchischu noqajpata kay cuerpo nispa imatapis ruwayman mana Tata Diosqa rantikuwanchis y paypa hina purikunanchis tiyan. Qhawarikullasunta kay Lucas p'ankapi hatunninpi kashan 19wan huch'uyninpitaq kashan 13 kay hinamanta nin chaypiqa Dios palabran. Manaraj riqsishaspa haywarqa 10 kamachisqasninman sapa ujman qospa qolpeta. Kay qolpeqa wiñarachij kutimunaykama nispa nerqa. Entonces kaypiqa Tata Diosqa nin wawasninman imata haywarqa qolqeta. Imapaj chay qolqeta pero haywarqa nin kay wiñachinankupaj kay reyqa y rey ripun y chay sirvientesninqa wawasninqa wiñachinan karqa sapa uju. Entonces chayrayku Tata Dios noqanchikmanpis tukuy ima haywawanchis. Wajkuna predicay yachanchis, wajkuna takiy yachanchis, wajkuna wayk'uy yachanchis, wajkunataq oray yachanchis. Chayta pero wiñachishanchischu o pakaykushanchischu hermanosniy. Tata Diosqa nin noqa rinaykama wiñachiychis imaynapichus qan yachankichis kay evangeliota tukuy chayta wiñachiychis mayqenchus donniyki chayqa wiñachun. Ama pachanpi quedakuchunchu nin hermanosniy wiñachun kutimunaykama y kutimojtin Tata Diosqa chayman hina nin noqanchista pagawasunchis. Chayman hina nin recompensa haywawasunchis hermanosniy. Pero chaypaj imata ruwananchis tiyan wiñachinanchis tiyan mana pakananchischu tiyan nin chay donninchistaqa. Wajkunaqa por ejemplo hermanosniy noqa kaypi niykichisman noqa p'enqakuj kani predicakuy predicayta. Manchachikuj kani ñawpajman llojsiyta. Pero orani Tata Diosman, Tata Dioslla chay kallpata qowan noqa kaypi predicanaypaj, parlanaypaj, qankunawan mismo kaymanta parlarinaypaj kay sapa paqarin hermanosniy. Tata Dios yanapasuchin oracionchis hermanosniy. Tatay yanapawayku, qanlla kallpata qowayku. Qanlla kay aycha cuerpoykuta apaykachay atinkiman tatay, qan wiñachikuy munasqaykiman hina, mana noqayku pensamientoykumanchu hina tatay. Qanlla dirigiwayku sapa hermano, sapa hermanata kay ñanniykipi astawan sumaq sayanaykupaj, thuru sayanaykupaj kay huch'uy tiempo kajtin hermano tatay. Dirigikuwayku tatay y tukuy chayta mañakuyku k'atuwayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén, Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.